Iti PNP Lawag at dati bala agda iti biyang ti publiko. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nagbalaag ni Police Captain Rojalyn Ibe, Deputy Chief of Police iti Siyudad Tilawag, iti publiko akasapulan dagiti residente iti panagredidam kag runaan na itaado man iti Pasko ken baro atawen. Kuna ti Dikop nga iti kalabes ket adda ti dandanen natakawan iti barangay 2 iti nasa o a siyudad. Ibatad na akasapulan nga dati nakamuntar a CCTV ken mailak ti pagtengan no kasta arumwar ken saan nga sigida nga agpost no mapan ag sursur. May nagpaydi daytoy ket naawan ti CCTV ket napialaeng nga da iti agbantay a maysa kadagiti miyembro ti pamilya iti mismo a pagtengan wenno pasdek negosyo. Dormans time man sir, pas approaching iti may Christmas ket amok nga ado dagiti insidente manan iti panagtatakaw nga mabalin nga mapasamak iti lawag ket pamalagip lang nga po kadagiti lawagen news kas kamet kadagiti dumapay nga kabangibang nga barangay or nga ili iti pamalagip tayo kadagiti panagan nadda dagiti safety tips para kadagiti residente tayo ditoy ti i-apply da kuma dati kung panatay nga preventive measures nga mabalinda nga ubrain tapno iti kasta haan nga maubra kung mapasamak na ito nga panagtatakaw iti siyudad tayo malo. May naigid daytoy ket inlayon na asan nga itugot ti dakkel a kwarta ken alahas mapan kadagiti adu at tao. Ngayon ti Deputy Chief of Police iti Siyudad Tilawag at tumawag iti numero 911 no ada iti pakasamakan amadi. Para iti IFM News, Dolores Martinez, Tatak, Aremen.